Love Soja wa mitani Egembe ya hamakata Nimekuja na hii Bebe sage nione nkwili monzila Niza na gasi toli Gano aniona gwetana kwa Jose Ama isho Jose kaba tulage dahangwabo Wetapele manhwani Agachole maisha Bebe jisena Netulage chisa Namona nani ububoko Alehoema Lechalage chene hangi tumano dadira pole pole Bebe simba wa simba Kwa shaka Niza na sitoria Nwaniona letanwa Jose Niza na sitoria Nwaniona letanwa Jose Bebe O Jose oko ya gai Akaya anose akatagula namwe Jose oko ya gai Akaya anose akatagula no Jose Babiaji ubalakai Akaya ache kukachola Babiaji ubalakai Akaya ache kukachola O jamangwa ni Jose lenga oko we familia O jamangwa ni Jose lenga oko we familia Aho shinke mwani Bahaju Jose ikabela sana Bebe shafi kione masanja haipomela Bahaju Jose ikabela sana Chikolo ukwaba Jose wanja na kuyomba Chikolo ukwaba Jose wanja na kuyomba Kumbe nako yaga Chikolo kashina kando kubaba Kumbe nako yaga Chikolo kashina kando kubaba Babiaji ubiba Akanja kuria lahana waishinde Shokela kai Babiaji ubiba Akanja kuria lahana waishinde Baby baby na bosi Jose kabona kawaita Baby baby na bosi Jose kabona kawaita Weba neke ko Jose kayole ka family Weba ketumbe Weba neke ko Jose kayole ka familia Nakupa pole Pole sana mwenzangu Nakupa pole Pole sana mwenzangu Chikolo chibangile kutili nyagai Nakupa pole Pole sana mwenzangu Jose sitalehe chitashilaka Bebe shafi kione Nisa na gasi tori gangwa Jose Eyobe tela Akabalaka keta hakaya hanawaje kujochola mali Lakini okashike manhwani kunopo kweba kete Eke kole kababiele kaya Aho jashile mali agebuja kaya kabawele kinehe Jashile mali agebuja kaya kabawele kinehe Kiyo jiyarula kabawele kinehe Wakana kwebuja Ningana katole jipande Noko we upanga Kunu na mane nipangana Ningana katole jipande Ketaga ibuja chene Ningana katole jipande Noko we upanga Kunu na mane nipangana Chokilanga Jose aibuja Ningana katole jipande Noko we upanga Kunu na mane nipangana Nakafukwe kutimba Nakumiza kuteba tuchibamfanane Nonte konjingi Yangana ina salulu kento Nakafukwe kutimba Nakumiza kuteba tuchibamfanane Nonte konjingi Yangana ina salulu kento Etoka kepati Jose Etawona kwa kabili Epahati Jose etawona kwa kabili Etoka kepati Jose Etawona kwa kabili Ole okwa bamali Mali okachishine cha Jose Ole okwa bamali Mali okachishine cha Jose Kebaona umunani
nakupa pole, pole sana mwenzangu. Nakupa pole, pole sana mwenzangu. Chikolo chibangile kutilinyagai. Nakupa pole, pole sana mwenzangu. Chose sitarehe chitashiragai. Memwe bashabiki bane utekeleka pole pole. Abo mjimelile nzira gushoka. Ngobe tsokana babyaje kayo nwaja gochochola. Bebe nkolone mchana pamoja nophukela. Bakhulu bane tothola kishukuri. Chikolo muhimu goshosha kaya kubabyele. Ale yote nganumba numba jikaja na manteni. Ale yote nganumba numba jikaja na manteni. Chikolo chose shililai. Ichokeke ole yonpa wuchose. Chikolo chunshililai. Ichokeke ole yonpa wuchose. Bake mabuntorokai. Abokiko ole yontolo chose. Bake mabuntorokai. Abokiko ole yontolo chose. Wanja kwila umu. Nene na hubama kuhuelelo. Wanja kwila umu. Nene na hubama kuhuelelo. Ube ya mahenya wibi pejangwe nikili. Ube ya mahenya wibi pejangwe nikili. Ode kwesta pole pole. Chikolo chacha na madeni kaya ukaba wile kine heshe kaya. Chikolo chacha na madeni kaya ukaba wile kine he. Nakupa pole, pole sana mwenzangu. Nakupa pole, pole sana mwenzangu. Chikolo chibangile kutilinyanga. Kine he. Nakupa pole, pole sana mwenzangu. Chose sitalehe chitashiraga. Bebe chose sitalehe nwanione chitashiraga. Neyo gete wetagage ku chose. Neyo ekina kwa shamali. Niyelelelo lwewelelo. Obizo kubadilisha sitalehe tuhu. Oluka viwanja na viwanja. Basha Studio. Chose welelwe tamala kwa mingi nwa masoka. Baba Lao. Ola galolo nwani onokwela majamu. Kwesa ningile makholazi. Bebe jisene mwizo khuruka emba. Le kwesa ke thala thipu. Bashabi kibane nizakana le kholazi le ke to hangelelo ya gohola. Shinde ke jaka pole pole. Bebe yalali onela kiyantilana. Pamoja no mtendela wuthika. Pamoja no mchana. Wapi komando. Thula kisiba yanda banekete phakiwele rishanga he. Nashika kukanshinga khuluma yanda banena mkhomeleje mu. Che unene babe lebina nene jani humjai. Unene babe lebina nene jani humjai. Unene babe lebina nene jani humjai. Unene jani humjai no kulala na genta gibai. Unene jani humjai no kulala na genta gibai. Unene baba lebina nene jani humjai. Unene baba lebina nene jani humjai. Unene jani humjai no kulala na genta gibai. Unene jani humjai no kulala na genta gibai. Unene jani humjai no kulala na genta gibai. Yeah. Kwesela kachene. Nashika khona kulinshabi kyono lonto bomnango ngomi. Neli khoria khwele nshika kuyandila kanta. Pamoja hangeneli bokomele guest. Alebuja keke. Womakeja hamushirikana ono kilogo tema ningathale otema. Ajishoshe mola wangu. Onke shaka nochi home. Ulukolola unyanto wabunaho. Kwesaka. Ule timba pole jisina.
ukwesa changamkaga nashika hange kono uli malaria hawashimba hanaho uyomba keke hangu malaria ale honya lari omjisengele jise bakun soba ngabi yango kekada kulela kwesale nale haya wojelo lo malaria eti koloni sale jilekina heja mana hoi mijipia ki hoi ba shapi chale yomba kene alavu yomba ke kumalaria koitala ya mumbe ale ntola katimbe yani uluba atomo chato weke ya kunuko onwenele taarifa wangu Selaka nashika hange kule nshapi kione uyu alitanwa mgoela kwenjiwa nili korea kwele uusha haya keke hange nanghamena salahunga power omwena ka hai sana habo shirika hana ho ale yombo mgoela le ho chama to nangwa siri hana ho bebe nshapi kione nawe wana shuri Ima tuturu konoko Namona hangi na nshapi kione uya halali ya wana matonange na ngwale yomba ngwayo haya kaba nzila nguhekele lepihi wale mwashoka Wesaka Maje shikalile lo ya kutubangu la pole tuhu Bebe masanja Tajiri naipumila Namona hangi na nshapi kione uya ha Unga satuma ale hoitwa hajinya kulohana ho shindikitaka bebe mwifone sauti yanze kuwana masanja wesaka khoile udemi mami mwifone namuna hangi lulu hangi no kijwa na chonja pamoja no makube wana mahega ole kwesa pole litandija pole Le khobing hanela ke mashala dinawe lokenta maikho hangwamba shaha o khankela thalatibu na phela hanga hamlima na molungwa na tsantsula dinyobo temi nangwe bebe mo beleng kholone tekele khake ngoma ya ngwa soja phelo na dikepela ka khweli montela ole wana kine ha Bebe shimba wana mbaga pamoja notaro shungwa na mbaga Unene babe lebina nene jani humjai Unene babe lebina nene jani humjai Unene babe lebina nene jani humjai Unene jani humjai no kulala na genta kibai Unene jani humjai no kulala na genta kibai Unene baba lebina nene jani humjai Unene baba Unene jani humbya no kulala na genta gibai Unene jani humbya no kulala na genta gibai Unene jani humbya no kulala na genta gibai Ole tutubila pole Majeshi gane tu kobing anakikaji Bebe mubili kolone Nitekele kajage ngomaini Nalimpasha studio Ninawe noe maringeje boko Bebe simba wa simba Epanga kagete sauchene katekere kwebenge Bebe wana makwa shimna msesule Punguza bengere Tola kakaji kuja utongi Nane nale hoko nwa hamakata na kutola kande Kijasa ja kushonu la toho Mamala siago sonje wakashi Kwenda uko Soja wa mitani gemberi ya hamakata Bebe nzenga none Kala jiwa kusama ngona nkusa Nalele tusua pole toho Nale mbasha studio Yali mungu tale mbuge ya hamakata Baba muhemba mwana ntole la otunga umala Bakunoka tuhwa bayombi Toma saya mavyengwe misoke ngwabu bunja ute maguru mati mbwa kenge Mbasha Studio Mbasha Studio Baba Lao Soja wa mitani Ikemberi ya hamakata
nimekuja na hii